Ọ sị na ya na Evangelist Ebuka Obi ya eje court on 23, na ọ bụrụ na Evangelist Ebuka Obi abịaghọ personal, ị maa na ya bụ ikpe ya na ya nwere na ya efichapụ ya n'akwụkwọ. O wee nọrọ ebe a wee na-akọ maka Loveth, sị na fa bụ ndị amụma alenji. Unu ya abịakwa ka unu gelu. Ọ nọkwa ebe a wee na-akọ maka Apostle Johnson Suleman na ndị na-asị na Apostle Johnson Suleman kpọpụtara ya. Bịanụ ka unu nụrụ ife okwu maka ya bụ ife. Unu makwa na Ijele si na ọ bụ na ọ na-egotabu ose Cameroon pepper, na kịta abụkwa ose Nsụka. Ose Nsụka nwa adụkwa ka ọ na-ekposizi ike na nke ikpeazụ a. Mmadụ mekwe one, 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 one. Make person do one miracle, do one. Make we see. Loveth! Na ọrụ ị na-ebe akpọwagodu Loveth ka a na-ekwu. Loveth, Loveth, Loveth. Loveth. Loveth, Loveth, Loveth. Chineke ga-ebuli gị elu. Loveth, Loveth, Loveth. Loveth, Loveth. Loveth, Loveth. Chineke ga-ebuli gị elu. Loveth, Loveth. I see Loveth. I see Loveth. I see Loveth. Oh, I see ABJ. ABJ, ABJ. Sweden will favor you. Sweden will favor you. Amen and amen. Amen and amen. Sweden will favor you. Rapapapa Sunday aka. Adeze, Adeze. I see Adeze. Adeze, I see your mansion. I see your Enugu mansion. The one wey we show them go be the same thing wey we go open door for them. Adeze, your mansion, you no go dey ask whether you open door. Mansion wey you don buy o with your Chineke. Anwụọ na m anwụọ. Mmadụ mekwuo ofu miracle. Eh? Mmadụ mekwuo ofu. Make dem do one miracle again. Mmadụ mee ofu ofu ka nnupị. Mmadụ mee ofu. Mmadụ mee pim ka nnu nọ zam, ka nnu zam n'ọnụ mmadụ na-afụ vision na ị na-afụ ndị mmụọ, ị na-afụ tanker ya na unu a na-agwado onye say you are not a native doctor. Yes, it's better than RNG. I rather be a native doctor. At least if you know person wey get kidney problem, bring am come. Me, I go cure am, bring am come for now. I go bring him. The people wey say dem dey see God, People wey say dem dey see tanker, ị na-afụfa ncha ndị oshi, ndị oshi. Chere, that land for this one wey na Governor Okwuachi dey talk. Me, I no even wan put mouth. They say they clear bush for there. Oh, do you know how many camps wey we clear? Camp wey Ịchaka dem, Ịchaka dem dey. You wan make I give you the full operation of that Ịchaka? Eh? You dey nye nye nye, don't worry, na court, ọ ga-ebi na court. See, make I give una small update. On 23rd, if dem come court, the trial go begin, which means Ebuka Obi will stand. He will stand there, take oath. Then my doctor, my lawyer go dey ask am question. Me, I go dey write the one wey they go ask am. If he no come, they go throw away the case. Now imagine those two things. Coming means, Yemi, yes, I agree to my brother, my sister. Coming means you will have to make miracle now. You go do miracle, you see. We go go loot, go charter sick people come now. Heal am. You see this one wey dem dey talk say I go comot Mishi. I mean, na cut and join o. I still get the full video. So you bring am, I bring the full video. You sef, you don match am. Serious jamming. Serious jamming, you don jam am. So I just wan make I give una where the case dey. They no go gree tell you now why their camera people no dey come court again. Why their camera men now keep quiet? I say, make una relax. Interview dey come. Interview dey come. Then una go hear wetin sup. You understand? All the ones wey dem dey mention their name, name, name. And those of una wey dey mention Suleiman name, abeg, Johnson Suleiman hand no dey this thing. Johnson Suleman hand no dey this thing. If anything sef, Suleman offered to stop this. Una dey hear me? My man na Apostle Johnson Suleman. E go hard make una see me talk anything about that man again o. No be say I dey fear am, but for am to even make that move, na me reject the move. I've rejected many settlements. Oga, make I no even open mouth. You understand? But Suleman, he tried to stop this. Na me no gree settlement. Say make him. Umu Ewu say Ebuka Obi drop. Which Ebuka drop charge? Charge say dey start. Which drop? Umu Ewu. Him police prosecutor, they don sack am from police o. Na only Obiora Ejiofor, Aloy Ejiofor brother, e still remain there o. Una no know say na IPOB. Wait, una go hear me. Una drop Ebuka Obi drop wetin? You no get sense. Tell am say I say make you open mouth talk am. Make I no tear paper for am. Na for Abuja here I go tear am for am. Tell am say if they born am well, make you open mouth say na him drop the charges. See the kind lie wey dem dey lie to una. Nature ndị nwa na-afụ Chineke. See people wey say they dey see God. Okay, him come dey tell una say him don drop wetin? Oh, I forgive you. Forgive who? You dey forgive who no dey ask you for forgiveness? Even for court,